Mulih, mulih, mulih. Ampunang né kana mulih atu nyén kang ngereh. Benar saja, Rai. Pang sing ngelah kasét, matur ring Ida Hyang Betari, Rai. Tan sipir raris malungkah. Titiang Ratu. Titiang sampun ngetep pamarginipun Patih Madri, Ratu. Rika ring wates desa titiang kacunduk. Mayuda titiang rika, Ratu, sampun kakaonang titiang ipun Patih Madri, Ratu. Sayuwakti, Ratu. Prasida antuk ipun Ratu, makutang ipun Patih Madri, Ratu. Ayo, titiang. Bangga tekan pedewi akan. Nah, tadi Rai. Bekasor sing kita. Saya Ratu. Ah, tanyai aden-aden makejang makejang. Dabdabang déwéké dabdabang lu, tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari. Déwa, wateking sisia prasama goyan itu. Nah, cening, cening sisian mémé ajak makejang, kéto baos Ida Hyang Betara. Mangké ruwakaken kanang-kanang antuk kiwa tengen. Nah, nah, jani melang béng-béngan sanen koping luh maka dadua luh. Apa sira Hyang Ibu bebaya minta sih lawan kita, minta seraya kanti lawan. Mapan suba prasida Déwa tangkil dini di ajeng mémé, mémé lakar ngidih prakanti, ngidih cara jani apa lah dan bantuan kapining Déwa ni. Itu baos Ida Hyang Betara. Nanging Ibu minta seraya kanti, kéwala ayu kita nunaning pariatna. Nah, mémé ngidih prakanti kapining Déwa, don ni Déwa tuna priatna putraka ni. Apan Ibu ngidih tulung kapining Déwa, sakéwala Ibu nak inget kapining jasané Déwa ni nulungin anaké buka mémé. Nah, jani mémé ngidih tulung kapining I Déwa ajak makejang. Kalau mémé inget masih tekén olas cening ajak makejang kapining mémé. Sapunika baos Ida Hyang Betara. Sida Ibu kaloktah di jagaté bisa ngeliak, anak kuat sangkaning I Déwa. Badingah luh. Kaloktah kasumut ka Janapriya Ida di jagaté. Nglarang ané mawasta aneluh anesti anerang jana. Sing ja ada lén mula tuah sangkaning luh ajak makejang. Sira sakining Ibu sinunggal, Rai. Sayuwakti, Ratu. Yén ten kabéh dening wateking sisia wadua prasama. Yén ten wénten sisia sané ngabih, ten ja mrasidayang, Ratu. Mangké kadiang punapa? Sida tan sida I Déwa. Matur tulung lawan sira Hyang Ibu. Warahan, warahan lawan. Kéngkén lo. Nyidang, sing nyidang matur ring Ida. Dadi apa yang kita tanah matur? Dadi apa? Dadi mendep. Dadi mendep, adine kolok sisione ne. Matur, menawa kita takut dadi liak. Pocol Ibu ngorahin Déwa ngemang pepelanjahan. Jani Ibu perlu kapining Déwa, syarat Ibu kapining Déwa, ngidih tulung sing kaisinan. Pocol maan pangleakan, pocol Ibu ngajahin ngleak. Dikéngkénin Déwa subakti kapining guru. Pang sing di ngelah gaéné tulung-tulung, ngidih olas, ngenunas ledang, kapining sira Hyang Ibu. Kéwala pining Ibu ngelah gaé Ibu. Déwa sing matur tulung kapining Ibu, kéngkén keneh Déwané. Lautang matur-matur. Matur. Yén sing ngiring, mulih, mulih, mulih. Ampunang né kana mulih, atuh nyén kang ngreh. Kepalan Ibu sing ada ané ngruangin. Ibu lekad padidi, mulih masih padidi. Pang pocol Ibu mapijajah kapining sisia makejang. Kéngkén Déwa. Nah, matur-matur nah, pas sing duka cekgu nyaman. Dia memaksa keneh Déwané satutut. Amen sing setuju, amen sing setuju, ngorang sing. Amen uli tengah, keneh nyainé bener jak makejang. Lakar ngiringang orahang-orahang. Nah, lautang matur lo. Sisia prasama anedeng ngiring. Aratu. Yén engkén pawecana duéné. Sisia maka sami wantah sairi. Saking Aratu. Anedeng ngiring. Ayo, Aratu. Saking Aratu. Tenang, tenang, Pak Hyang Ratu. Mangkin tunggal akan kanan keli palemanan to. Satu baya idep tekaning palemanan to. Nah, pang kéto bala. Wéang kena kawisésan yang jama kejang lo. Dia patut ini nama. Panunggalan bayu sabda idep, ida sisian guru sabda. Ayo kita lunganing pariatna. Ané mutara kita malungguh. Ayo nyumpun resik lawan Hyang Hyang Wisnu. Pada Maharaja Nungga Panyalika. Aduh, niki Rai. Mara tenga sisiané dan tepat tawang. Oh, iya, iya, iya. Matane kereta. Ayu Akti Ratu, sampun samian sisian Palungguh Hyang Betari. Réang kena Ratu. Ibu saking Sampun sida ngresani Ratu. Rogaken. Halo? Ayo, titiang Ratu. Adi dari begitu. Apa luar biasa kita bersama Musulman?